alaikum warahmatullah. Onora zedún student ókkol asó, ziíne niki acá hárai félaiye de asó, onorattún sinta gorá noforibó. Kiyólla en hoódde óile, zedún eskuliya fuain ókkol asó, ziín niki Bormattún aái zagói foijjé nize mojbur óiyoré. Tóile aái baade añárattún fonnár forir, fonnár foitté foitté añára nize ekkán dilor mazé einla ocánti feeling gorí de así. Hon añára fonná foijjí, añára de eçé entán di nofarir, 12 kelasor entán de añára di nofarir. Héen hoiyóre acá hárai félaiyo. Tóile añára fonná zodi 12 kelasor entán zodi añára di nofarir en hoódde óile, añára fonná fori faida ki? Héen hoiyóre acá hárai félaiye de bicí fuain ókkol asó. Tóile onora hono entán dito no soódde no, entán dibálla soór, kintu onorálla mouka noódde. Tóile zehón mouka noór, yíanolla bóliyoré onorá nizor acáre nize hárai félaiye de asé. Tóile onorattún ki gorá noforibó en hoilé, acá hára noforibó. Kiyólla en hoódde óile, onorattún muúmikká zodi thútha óbolla, endilla zodi mone hoódde óile, onorá continuously oré onorá ki gorát táko, cesta gorát táko. Zodi ki tuñí cesta goijjó de óile mottor, Allaye tuáñlla mouka eddin ne eddin ki goríbo, milaibó. Noóile soó onorá, zibá niki Shakespeare hoiyóre sára duniyair mazé ehón duniyaire record goijjé de manúic asé. Kintu híba matriculation 10 kelas fas no. Kintu fas noóileyo híba mehénnot gorát accíl, mehénnot gorát accíl de yíanolla bóliyoré sára duniyair mazé ehón Shakespeare nam hoóde yían agagura óiye. Tóile onorá arekkán soó, zibá niki Sorbonno Ishak Bari hoiyóre ehón sára duniyair mazé methot, fizikot, kemistrir mazé nombor 1 asé. Hé híteyo 10 kelas fas no, kintu te mehénnot gorát asé, ehón sára duniyair mazé ek nombor, zar boc niki ehón aijjó 13 bosór foijjonto óiye. Tóile oneyo zodi mehénnot gorát asón hoilé, continue zodi onor mehénnotoré onor zodi solat asón hoódde óile, incállah tuñí eddin ekkán ki gorí faribá, duniyaire record gorí faribá. Kintu honó hálotor mazé fissá no zaiba. Tóile continuous mehénnot gorát táko. Ze ze noóibo hoógoi, demakot no gólaiba. Tóile hámic kom báfiba de honnán hoilé positive báfiba, onorá Allaye kamiyab gorábo. Kiyólla en hoódde óile, one zodi ehón añár muúntu añár future ki en hoiyóre zodi one fissá zogói en hoódde óile, tuáñre tuñí zulum goijjó mane óibo. Tóile étolla bóliyoré tuñí etodin foijjonto muúmikká zaát táko, zetodin foijjonto tuáñr monzil moksód no fura. Mouka Allaye eddin ne eddin gorí dibo, tuñí zodi cesta goijjó de óile. Tóile incállah one cesta gorát táko, eddin ne eddin Allaye tuáñre kamiyab gorábo. Tóile Shakespeare hotá yó hoilam onoráre, Sorbonno Ishak Barir hotá yó hoilam. Tóile endilla duniyaire record goijjé de beca beci manúic ókkol asé, kintu 10 kelas fas no óiba aijjó. Tóile onottú 10 kelas fas ónnan honó zoruri no, onottú certificate tákonnan honó zoruri no. Kintu tuáñr bútore zodi quality asé en hoódde óile, one eddin ne eddin one ham ziyán goittó só yían gorí faribá. Quality tákonnan zoruri, certificate tákonnan honó zoruri no. Nizor bútore quality asé en hoilé enough óiye. Tuáñttú certificate ólla honó dóilla hon, kessú kessú mastor ókkole bicí mehénnot gorédde dahá zar, zibá niki, zibá Bormar mazé sorkari entán lo, hé system loi uggwá board exam ólla bóliyoré báfa sinta gorédde hodún hodún mastor ókkol asé. Alhamdulillah, tarálla beca beci cúkuriya. Zodi ki onorá zodi zetará board exam ólla báfa sinta gorédde mastor tará asó, tará zodi positively zodi cúndor gorí ham gorédde óile, incállah onorá eddin ne eddin kamiyab óiba. Yar age ekkán añí board exam or babote video tulilam, saidde alhamdulillah, óde dui ek dinor bútore ham yían óigiyoi de dahá giyé. Cúkuriya onorá ziín mehénnot gorór, ar ziín student ókkole, Rohingyar student fuain ókkole acá hárai félaiye, onoráttu acá hára no foribó, onorá continuously onorár hamoré gorát táko. Assalamu alaikum.